po, Mayor. Hello po, ako po si Sharina. Taga BPI po kami. Thank you po sa libreng sakay pauwi. Good morning po. Ako po si Erlinda Bersabe Asay, taga Santo Domingo, Iriga City. Usad po sa nabenepisyaran po kading programa po ni Mayor Madel na iRide. Dakulo pong tabang ngadi kanamo, lalo na po ako na nagtatrabaho po sa Anjana Trading. Salamat po maray, Mayor. Nagtatrabaho po sa LCC. Salamat po, ano, kadi po palibreng pasakay mo po kadi sa, ano, sa jeep. Dakulong tabang po adi kanamo, nakakukuha po kami sa pamasahe. Tapos po, more less na po kami sa, ano, kan nagagastos po namo, imbis po maikuha na po namo, maipagkaon, maipipiti po namo, diri na, ta ako na po ikalibreng pasakay. Salamat po, Mayor. God bless you po, and sana po dakul pa po matabangan mo. Dakulong tabang po an iRide kanamo. Na mas lalong nakadali po an paglaog namo sa trabaho, raldaw. Salamat po ki Mayor Madel, kading tabang po kanamo. Salamat po sa nakadakul, Mayor. Salamat po kay Mayor.